Thawal District Police Commando madi Kakching Police ki kangbuna ngasi ayuk langathel gi akoibada operation chathakre nupi ani yauna mioi ahum yungau amadi yu thongbada sijanaba polam singa konana fagatkre Tha asigi tareta pangthokadoriba maraki mikhalda singat esida BJP gi mirep oriba GS Haupu amadi mahakpu saugatpa kangbuda ngarang numidang bot khomba chatluraga halakpada sakhangdaba singna Lunmal village cha attack torakre mioi mari amadi gari asokapan nangkre Ngarang Imphal athunglakiba Director General Assam Rifles Lieutenant General Sukdip Sangwan amadi Inspector General Assam Rifles South Major General Alok Hojik State asida oiriba security ki fibam yengshinkre Ngarang nungthil Imphal Kamjong lambi paringi Singcha village ta thokiba gari accident da Taruk Suba Manipur Rifles ki Havildar oiba Thawal lagi Basanta Asok apan nangkre Soklaba Basanta Sangshat Battalion Assam Rifles ki kangbuga thengnabadagi khudaki oiba mating pangkre Coordination Committee Korkom amadi tongan ba lalaw lup singna ngasi ayuk pung taruk tagi kaukiba pung 12 gi Manipur pumbagi total shutdown santi oina chathari Total shutdown asina maram oiduna mahausagi punsida chauna kaiba pikre Pamdaba thodok sing thoktanaba police na chection thorang lokali Women Action Committee for Village Protection Lakhipur Khunau Kasargi Advisory Board sem khibaga loinana anauba thaupuba sing khankre Advisory Board asina miyamgi yaifanaba thabak thoram kayada saruk yanaba warepsu lokre Nauria Pakhang Lakpa Kendra gi mamangi mikhalda LJP gi mirep oikiba Konthauzam Manoranjana Nauria Pakhang Lakpa Kendra gi containment zone oina lauthokraba mongsangai mamang lekai gi yumthong singda chana thaknaba polam sing mateng pangkre